İnatçı öksürükten müzdarip olanlara az malzeme, az işçilik ve çok şifa ile ceviz perdesi çayı. Astım, balgam ve soğuk algınlığına karşı bu tarif düzenli kullanılırsa etkili olabilir. Sabah veya akşam fark etmez, taze taze yapıp içebilirsiniz. Yaş sınırı da yoktur çünkü doğal malzemelerden yapılmıştır. Kırdığınız cevizleri de ister o anda, ister yemekte, isterseniz de yarım su bardağı suya atıp önce suyunu içip ardından yiyerek değerlendirebilirsiniz. Gelelim tarife. 8 adet kabuklu cevizi kırdıktan sonra ortasındaki akciğerlere benzeyen ağaç yaprağı gibi yapıları bir cezveye koyalım ve üzerine 1,5 bardak içme suyunu ekleyip 3 dakika kaynatalım. Ardından ocağı kapatıp demlenmek üzere üzerini kapatıp 5 dakika bekletelim ve süzüp içelim. Kabuklu cevizi kırdıktan sonra bu ceviz perdelerini hava almayacak şekilde bir kavanozda serin ve rutubetsiz ortamda daha sonra kullanmak üzere saklayabiliriz. Hepinize şifa olsun.